Also, mi is weer wat passeert vandaag. Ik segg ja, so wat passeert bloots immer mi. Ik bün nu eerstmal na Huus fohren, dat mutt ik jo vertellen. Wat en Dag, dat is doch weer all neet normaal. Ik heel Dag ünnerwegens in Nörden. Weet ji sülvst, hier achterto, dor achterto, nützt ja nix. Mutt ja all maakt worrn. Na ja, ik endlich al op Padd weer na Huus hen. Do springt mi dor so'n kostümeerten komische Typ vör 't Auto. Ik denk, wat will he denn? He kunn ja neet. Na ja, ik to mien Auto ut, nächstbeste Steen, hebb hum de over 't Latz un af mit de Typ in Kofferruum un bün wiederfohren na Huus. Ünnerwegens hett he mal irgendwie wat rumropen. Ik hebb dat neet verstahn. Dat klung irgendwie, ik weet neet, Führerschien, Fohrtüügschien. Na ja, is egal. Ik doch, ik fohr nu eerst na Huus un haal mi en Schüpp. Denn fohr ik foort weer mit hum na Nörden. Ik glööv, so'n Wattwanderung mit mi kann he wall verdragen.